Ella huyó de su propia sangre bajo un cielo que se negó a recordar su nombre. No porque fuera culpable, sino porque pertenecer se había convertido en una condena. En el oeste, la familia puede ser un refugio, o un cuchillo que nunca ves venir. Cuando llegó a sus tierras, ya había aprendido a reconocer el sonido del hambre, a dormir junto al miedo, a sentir los pasos como truenos incluso cuando no había nadie. Esperaba preguntas. Sospechas. Tal vez una puerta cerrándose en su cara. En cambio, encontró a un hombre que hablaba poco y observaba todo. Un hombre que había enterrado más de lo que admitía y que había aprendido a vivir con el peso de despedidas inconclusas. Cuando el pasado finalmente regresó para reclamarla, levantando polvo como una maldición, él no preguntó quién era ni qué había hecho. Dio un paso al frente. No para salvarla. No para poseerla. Sino para trazar una línea donde el destino creía poder pasar. Algunas historias tratan de huir. Otras tratan del momento en que alguien decide que el camino termina aquí. La noche no llegó, cayó. Como si el cielo se hubiera cansado de mirar y apagara su lámpara de golpe. En esa oscuridad, donde el polvo se vuelve sombra y los nombres dejan de responder, ella corrió. No hacia algo, sino lejos. Lejos de las voces que la llamaron hija y luego pronunciaron su nombre como si fuera una falta. En el norte nadie huye sin motivo, y quien corre de los suyos no lo hace por cobardía, sino porque quedarse ya no era vivir. El desierto la observaba. No como testigo amable, sino como juez antiguo. Cada paso levantaba un susurro seco, cada aliento sabía a óxido y sal. El viento, siempre entrometido, le arrancaba el rebozo del cuello y lo hacía latir como una bandera rota. La luna, flaca y distante, no ofrecía consuelo. En esas tierras la noche no protege, examina. Y ella lo sabía, porque había crecido escuchando que el monte recuerda los pecados mejor que los hombres. No llevaba más que lo puesto y una navaja envuelta en trapo, regalo de su madre antes de aprender a callar. El filo no era para atacar, era para no rendirse. La justicia, le dijeron, era asunto de sangre. Y la sangre, una deuda que se cobra incluso cuando no se entiende el crimen. Ella no preguntó. Preguntar era un lujo de los que aún pertenecen. A ella ya le habían quitado el derecho. Cruzó un arroyo seco donde las piedras parecían huesos blanqueados. El silencio pesaba tanto que el latido le golpeaba las sienes. Se detuvo apenas para escuchar. Nada. Pero en el norte, nada nunca significa nada. Los pasos pueden tardar, los caballos saben esperar. Se arrodilló y tocó la tierra. Estaba fría. La tierra siempre dice la verdad, decían los viejos. Y la verdad esa noche era simple y cruel. Si amanecía allí, no amanecería viva. Siguió avanzando. El camino no era camino, sino una cicatriz abierta entre matorrales. Se enganchó la falda, sangró sin quejarse. El dolor es un idioma que se aprende temprano. Recordó el fuego del patio, el maíz en la olla, las risas antes de que el consejo se reuniera. No hubo gritos, no hubo golpes. Solo miradas. La moral en esas tierras es sencilla en palabras y turbia en hechos. Proteger lo propio, aun cuando lo propio se convierta en amenaza. Ella se volvió amenaza sin saber cuándo. Un disparo lejano quebró la noche. No supo si fue aviso o recuerdo, pero apuró el paso. El horizonte se estiraba como una promesa que no se deja alcanzar. La frontera entre civilización y monte no está marcada con cercas, se siente en el cuerpo. Cuando la dejó atrás, el mundo se volvió más grande y más solo. Las reglas se aflojan ahí, pero el castigo llega igual. Encontró una carreta abandonada, una rueda hundida en arena. Se escondió detrás, respirando despacio. Un pañuelo colgaba del eje, desteñido por el sol. Lo tocó y pensó en los símbolos pequeños que salvan vidas, una rueda quieta, una sombra mal puesta, una nube que tapa la luna. Esperó. El tiempo, en el desierto, no avanza, acecha. Pasaron minutos o años. Volvió a caminar. El hambre le habló con voz baja, persistente. Bebió de un odre casi vacío y lo guardó como si guardara fe. Vio alambradas a lo lejos, luego un molino recortado contra el cielo. Las cosas hechas por manos humanas siempre parecen frágiles frente a la llanura. Aún así, siguió hacia ellas. La supervivencia no es valentía, es cálculo. Cerca del amanecer, el frío mordió más fuerte. Se envolvió el rebozo y pensó en justicia.
No la justicia escrita, sino la que cada quien carga como código. El suyo era simple, no entregar la vida sin pelearla. Si la encontraban, no suplicaría. Si la alcanzaban, miraría de frente. La libertad, entendió, no siempre se gana, a veces solo se defiende un paso más. Un caballo relinchó en la distancia. Ella se detuvo, apoyó la mano en la navaja sin sacarla. El metal frío le devolvió calma. El monte, atento, contuvo el aliento con ella. Y siguió adelante, porque en esas tierras el destino no se evita, se enfrenta caminando. Vivía entre cercas porque ahí aprendió a quedarse. Ni del todo dentro del pueblo, ni del todo tragado por el monte. Las estacas marcaban límites que él respetaba sin creerles del todo, como si supiera que la tierra obedece solo cuando quiere. Cada mañana, el sol lo encontraba ya despierto, oliendo a cuero y a café recalentado, con las manos curtidas conversando con la madera. El campo no le pedía palabras, le exigía constancia. El molino gemía con el viento, viejo como sus recuerdos. Giraba lento, marcando horas que no importaban. Él ajustó una tuerca floja con una llave gastada, herencia de su padre. Los objetos, en esas tierras, cargan historias. La llave había apretado cercas cuando la frontera todavía se discutía a tiros. Ahora apretaba silencios. La justicia, pensaba, no siempre se impone, a veces se mantiene para que no se desmorone. Había enterrado a los suyos sin rezos largos. La muerte no necesita ceremonia cuando llega seguido. Una esposa, un niño, un hermano. El campo no devolvió nada a cambio, pero le dio trabajo, que es otra forma de seguir respirando. La moral era simple, cumplir la palabra, no mirar hacia otro lado, no tomar lo que no se ofrece. Lo ambiguo venía después, cuando la vida pedía elegir entre dos males y ninguno traía absolución. Ese día, el aire venía tenso. El polvo se levantaba sin razón y las aves se callaron temprano. Él lo sintió en el cuerpo, como se siente una tormenta que todavía no muestra relámpagos. Revisó la cerca del sur, la que da al arroyo seco. Un alambre estaba vencido. Lo levantó despacio, clavó el poste con el martillo que guardaba en la silla. Cada golpe resonó más de lo normal. El monte escuchaba. Cuando la vio, no se sorprendió. Solo se detuvo. Ella cruzaba su campo como quien pisa terreno sagrado sin permiso, con pasos medidos y ojos alertas. No parecía ladrona. Tampoco visita. Traía el cansancio puesto como una segunda piel. Él no llamó, no se acercó. La dejó llegar hasta donde la sombra del granero se alarga. El campo enseña a no espantar a lo que ya viene herido. Agua, dijo ella, sin levantar la voz. Él señaló el pozo con la barbilla. Nada más. La vio beber como se bebe cuando el cuerpo manda y el orgullo se queda atrás. El balde chirrió al subir, sonido viejo, confiable. Ella devolvió el balde a su lugar con cuidado. Los gestos dicen más que los nombres. No busco problemas, agregó. Los problemas saben encontrarnos solos, respondió él, corto. El silencio volvió a ponerse entre ambos, espeso pero no hostil. El molino giró. El viento pasó. La frontera entre civilización y monte se tensó un poco más, como cuerda a punto de cantar. Él notó la navaja en el trapo, no como amenaza sino como promesa de no rendirse. Eso lo tranquilizó. Hay códigos que se reconocen sin palabras. La invitó a sentarse en el escalón del granero. Le alcanzó pan duro, lo partió en dos. Compartir sin preguntar es una forma de justicia. Ella comió despacio. Él limpió la escopeta sin mirarla, rutina que calma y avisa. No para intimidar, para decir que aquí las cosas se hacen de frente. ¿Cuánto tiempo?, preguntó él. El que alcance, dijo ella. El campo no interrumpió. Aceptó esa respuesta como acepta la lluvia escasa. Él pensó en libertad, en cómo a veces se parece a una pausa breve entre cercas. Pensó en la supervivencia como un trato diario con la tierra. Pensó en justicia y en lo fácil que es pronunciarla y lo caro que sale cumplirla. El sol cayó un poco más. Las sombras se alargaron. A lo lejos, un caballo relinchó. Él levantó la vista. El día aún no pedía sangre, pero la tarde traía avisos. Se puso el sombrero, ajustó la silla, dejó el martillo apoyado contra el poste. Los objetos quedan donde deben cuando uno sabe que quizá no vuelva igual.
Si vienen, dijo ella, apenas. Si vienen, repitió él, como quien acepta una ecuación vieja. No hubo promesas. Solo una cercanía nueva, contenida, hecha de respeto y de una tensión que no empuja, que espera. El monte respiró. La cerca del sur, recién clavada, se sostuvo firme. Y él permaneció allí, entre líneas trazadas a mano, con el peso de su código ajustándose al pecho, sabiendo que algunas decisiones no se anuncian, se encarnan cuando llega la hora. El silencio se volvió costumbre antes de volverse refugio. No porque faltaran palabras, sino porque sobraban memorias. El campo, atento, marcaba el ritmo. El crujido del cuero al amanecer, el golpe seco del balde contra el brocal, el molino quejándose cuando el viento cambiaba de ánimo. Ella aprendió esos sonidos como se aprende un idioma que no perdona errores. Él la dejó aprender sin corregirla. Las mañanas nacían frías. La escarcha dibujaba mapas breves sobre la madera del granero y se rendía al primer sol. Él le mostró cómo envolver las manos antes de tocar el metal, cómo mirar el cielo para adivinar el día. No explicó por qué, señaló. Ella observó. Entre ambos se fue tendiendo una línea fina, hecha de gestos que no piden permiso. No cruces el arroyo al atardecer, dijo una vez, sin levantar la vista. ¿Por qué? Porque no vuelve igual. Ella asintió. El monte entiende de avisos cortos. Trabajaron sin mirarse mucho. Ella barría, cargaba agua, remendaba sacos con hilo grueso. Cada objeto pesaba lo que debía pesar, la aguja entraba y salía como si cosiera tiempo, el martillo encontraba el clavo sin dudar. Él reparó una cerca caída y dejó el alambre tenso, justo. Las cercas no son para encerrar, pensaba, son para decir hasta dónde llega uno cuando no quiere cruzar. Al mediodía, el sol caía recto. Comían a la sombra, pan y frijoles, el café negro como promesa cumplida. El silencio se sentaba con ellos y no molestaba. Ella miraba sus manos, la manera en que limpiaba la hoja antes de guardarla, el respeto con que trataba las cosas gastadas. Él notaba cómo ella se detenía antes de entrar a un cuarto, como si pidiera permiso al aire. Hay heridas que enseñan modales. Por la tarde, el viento traía polvo y noticias que no se oyen. Un caballo pasó lejos. 2 sombras más atrás. Él se puso rígido apenas. Ella lo sintió sin mirarlo. La tensión no sube de golpe, se posa. El campo la sostenía, inmenso, neutral. Justicia, libertad, supervivencia, palabras grandes que aquí se resolvían con pasos cortos. Si preguntan, dijo él, bajo, no digas nada. No sé nada, respondió ella. Eso bastó. La ética no siempre coincide con la ley, a veces coincide con el cuidado. Al caer la noche, el fuego habló. Las llamas recortaron rostros que parecían otros. Ella acercó las manos, él avivó con una astilla. El calor trajo recuerdos sin nombre. Ella contó poco, lo justo para no mentir. Dijo me fui. Dijo no podía quedarme. Él no pidió fechas ni culpas. La ambigüedad es una forma de respeto cuando el dolor está fresco. Aquí, dijo él, nadie te debe nada. Yo tampoco, contestó ella. El romance no se anunció. Se insinuó en detalles mínimos. El plato servido antes de que lo pidiera, la manta doblada a su alcance, el gesto de apartarse para que pasara primero. No hubo promesas ni caricias. El deseo aprendió a caminar despacio, a no pisar lo frágil. En el oeste, lo que se precipita se rompe. Una noche, el molino se detuvo. El viento había cambiado. Él salió a revisar. Ella lo siguió hasta el umbral y se quedó. La oscuridad era densa. A lo lejos, un relincho, más cerca que antes. Él ajustó la correa del rifle. El objeto brilló un segundo y volvió a ser herramienta. Los showdowns no empiezan con disparos, empiezan con decisiones. Si se arma, dijo ella, no quiero ser carga. No lo eres, respondió él, seco. Se miraron entonces, por primera vez de verdad. No hubo alivio. Hubo entendimiento. El campo sostuvo ese instante como sostiene una semilla, sin aplausos. Volvió a girar el molino. La noche cedió un poco. Ella se sentó junto al fuego y cosió. Cada puntada fue un latido contenido. Él limpió el polvo de las botas y dejó la escopeta al alcance, no por miedo sino por coherencia. La justicia, pensó,
es permanecer cuando es más fácil irse. El amanecer encontró huellas nuevas cerca del arroyo. Él las midió con la mirada. Ella alcanzó agua y no preguntó. El silencio, ya aprendido, se volvió pacto. Entre civilización y monte, entre cercas y horizonte, algo se estaba formando sin nombre, sostenido por códigos viejos y una confianza recién nacida que no necesitaba ser dicha para existir. El polvo llegó antes que los hombres. No como nube torpe, sino como aviso fino que se mete en la boca y seca la lengua. El campo lo sintió y se tensó, las hojas quietas, el molino girando con esfuerzo, los insectos callados a destiempo. Ella levantó la vista desde el balde y supo que aquello no era clima. Era memoria volviendo a caballo. Él estaba reparando la cerca del sur cuando vio el movimiento en la línea baja del horizonte. No contó figuras, contó intenciones. Las huellas de la mañana ya habían dicho lo suyo y ahora la tarde venía a confirmarlo. Ajustó el alambre una última vez y dejó el martillo apoyado en el poste. El metal quedó a mano, como quedan las cosas que no se quieren usar pero no se niegan. Llegaron, dijo, sin prisa. Ella no preguntó quiénes. El pasado no necesita nombre cuando trae armas. Se limpió las manos en la falda y guardó la navaja en el trapo, más por costumbre que por esperanza. El campo se hizo ancho entre ellos y la casa, como si midiera distancias para lo que vendría. Los caballos avanzaron despacio. No buscaban sorpresa, buscaban autoridad. Eran hombres de rostro curtido y mirada vieja, con juramentos gastados en la garganta. Traían la ley aprendida en voz alta y la justicia escrita con sangre ajena. El viento les acomodó los sombreros, cómplice antiguo. Venimos por lo nuestro, dijo el que iba al frente. Lo dijo mirando a ella, pero midiendo a él. En el oeste, las palabras siempre tienen dos destinatarios. Aquí no hay lo tuyo, respondió él. La sencillez de la frase pesó más que una amenaza. El campo, atento, sostuvo el silencio. Un cuervo cruzó bajo, como si contara. La muchacha, insistió otro, no te concierne. Ella sintió el temblor subirle por las piernas. No por miedo a ellos, sino por el recuerdo de la mesa donde se decidió su salida sin despedidas. Se adelantó medio paso. Él extendió el brazo sin tocarla. Ese gesto fue un muro. Mientras pise esta tierra, dijo, si me concierne. La ética se tensó como cuerda. ¿Hasta dónde llega la palabra empeñada cuando no hubo promesa explícita? ¿Qué pesa más, el origen o el cuidado? El campo no respondió. Nunca responde. Solo cobra. Los hombres desmontaron. El sonido de las espuelas fue un lenguaje que ella conocía. El líder sonrió sin alegría. No queremos líos, dijo. Solo cerrar cuentas. Las cuentas, replicó él, se cierran con quien las abrió. Ella respiró hondo. El romance, si lo había, se escondió en ese aire compartido. No hubo mirada larga ni gesto de despedida. Hubo una cercanía seca, firme, como el nudo bien hecho. El sol bajó un poco más. Las sombras alargaron las piernas de todos. Él notó la escopeta apoyada junto a la puerta y el martillo contra el poste. Objetos comunes, decisiones extraordinarias. Optó por no moverse. El enfrentamiento no siempre empieza con pólvora, a veces empieza con inmovilidad. Apártate, dijo uno. No es tu sangre. La sangre, respondió él, no manda aquí. Un paso adelante de ellos, uno atrás de él. La distancia justa para que el primer golpe no fuera inevitable. El viento trajo olor a caballo sudado y a metal viejo. Ella apretó el trapo de la navaja. No sacarla fue su elección. La libertad también es contención. Te va a costar, advirtió el líder. Ya me costó, contestó él. El campo crujió. Una tabla del granero se quejó. El molino se detuvo otra vez, como si esperara señal. El momento se afiló. Los hombres miraron alrededor, midiendo cercas, contando salidas. La civilización quedaba lejos, el monte estaba cerca y no toma partido. Última vez, dijo el líder. Danosla. Ella dio un paso al frente. No pidió permiso. No vuelvo, dijo. No a ese nombre. Las palabras cayeron como piedra en agua seca. Él no la miró, pero su postura cambió apenas, un acuerdo mudo. El conflicto ya no era solo suyo.
Era de códigos enfrentados. Un arma se levantó medio palmo. No apuntó. Aún. El martillo quedó al alcance. La escopeta, también. El campo contuvo el aliento. El polvo se asentó por un segundo que pareció eterno. En esa pausa, cada uno decidió quién era y hasta dónde llegaba. El viento cambió de lado y el campo tomó postura. No fue gesto humano, fue decisión antigua. El polvo dejó de avanzar y cayó, pesado, como si alguien hubiera puesto una mano abierta sobre la llanura. Los caballos resoplaron, incómodos. El molino, quieto, parecía escuchar. En ese silencio, él dio un paso. No hacia ellos. Hacia el suelo que conocía. Plantó la bota con firmeza, como quien clava una estaca invisible. Hasta aquí, dijo. No levantó la voz. No señaló con el arma. Dijo esas dos palabras como se dicen las cosas que no admiten réplica. La cerca del sur crujió leve, tensa, sosteniendo su función más vieja, marcar un límite que no se cruza sin pagar. El líder sonrió otra vez, pero la sonrisa se le quedó corta. ¿Vas a morir por alguien que no es tuya? Él pensó en la pregunta lo justo. En el oeste, tuya puede significar demasiadas cosas. No, respondió. Voy a quedarme. La diferencia pesó. Ella sintió el aire aflojarse un poco en el pecho. No buscó su mirada. Se quedó donde estaba, hombros firmes, manos quietas. El romance, si existía, se tensó como hilo fuerte, no para lucirse, para aguantar. Uno de los hombres se escupió al suelo. La saliva se perdió en la tierra sin dejar marca. Esto no termina aquí. Nada termina, dijo él. Solo se decide. El sol rozó el borde del granero y pintó sombras largas. El campo, activo, reordenó distancias. Los hombres miraron alrededor otra vez. Contaron cercas, calcularon viento, midieron el peso de sus propias historias. La justicia que traían no encajaba con ese lugar. La ética del sitio era simple y dura, no tocar lo que se protege de frente. Un arma se levantó del todo. El metal cantó bajo. El martillo cayó al suelo con un golpe seco, olvidado. La escopeta siguió apoyada, quieta, como promesa contenida. Él no se movió. La inmovilidad fue su desafío. Baja eso, dijo. O cruza. El dedo tembló. No por miedo, sino por cálculo. El líder levantó la mano y el arma bajó un palmo. Los códigos se reconocen incluso entre enemigos. Te debo, murmuró. Y las deudas vuelven. Que vuelvan, respondió él. Los caballos giraron primero. El polvo volvió a levantarse, ahora como retirada. El campo los dejó ir sin celebrar. Nunca celebra. Ella soltó el aire despacio. No hubo abrazo. Hubo cercanía suficiente para sostenerse sin tocarse. La frontera entre civilización y monte volvió a su sitio, por ahora. La tarde siguió cayendo. Él recogió el martillo y lo apoyó contra el poste. Ajustó la cerca con 2 golpes precisos. El objeto volvió a ser objeto. Ella alcanzó agua y bebió. El balde chirrió como siempre. La normalidad regresó con pasos pequeños. Gracias, dijo ella, casi inaudible. Quédate, contestó él, igual de bajo. No fue invitación ni promesa. Fue reconocimiento del hecho. El molino retomó su giro, lento. El viento volvió a su costumbre. La tierra, satisfecha por el momento, se acomodó bajo sus pies. Esa noche, el fuego ardió distinto. No más alto, no más brillante. Más firme. Ella cosió un desgarro viejo y él limpió el polvo de las botas. Los objetos guardaron la memoria del día sin alarde. Afuera, el monte se extendía, atento. Adentro, el silencio se sentó con ellos otra vez, ya no como barrera sino como pacto. Si esta historia te detuvo el aliento, no fue casualidad. Las leyendas no llegan para entretener, llegan para quedarse. Huyó de los suyos, y un hombre del campo se plantó frente al destino. No es solo un relato del oeste. Es una herida abierta, una decisión tomada de pie, una pregunta que aún nos persigue. ¿Hasta dónde llegarías por lo justo, aunque el mundo te pida que mires a otro lado? En este canal no contamos historias rápidas para olvidar. Aquí damos voz a los silencios, a los personajes que no gritan pero cambian el rumbo del destino.
Cada vídeo es una fogata encendida en la noche, donde el polvo, la sangre y el honor vuelven a hablar como antes. Si sentiste el peso del silencio, si reconociste el valor de quedarse cuando huir sería más fácil, este lugar es para ti. Suscríbete y acompáñanos. Aquí encontrarás más historias de frontera, de almas marcadas, de decisiones que se pagan caro pero valen la pena. Activa la campana. Deja tu comentario. Comparte la historia. Porque mientras haya alguien dispuesto a escuchar, las leyendas no mueren.